Kokborok tamya hingke tirparawo sadi padi tai program roksi soliyapu nini kok mote hingke Kokborok tamya hingke ma kaijagya tirparani bororok bersik bura rawi koisawi tongbai sinatana. Hai intol rock norok jotono lamsugu Sapung entertainment YouTube channel norok ton nugui tongmanya by Rumi Murasing by FM Bro ni kesaro kontroversi solewui horsing salai tonglaimani henke borokni o horsing salai tonglaimano teyei ang tiri butarna bagai tai busi o video dati tubuna nangmani hayada kubunyo tai kaisa kok mutumanka o Insta borokno onek gulmal khakya hayada hingke kokno bisi kebang salaya karei borokni kontroversi no bisar khailayei clear khadi lasnai hengke norok jotono nukbai khena lai thangnai koekdin chalo kaisa music video release wngmani Insta queen hnai hengke bini a music video no nathogrnai wngkha khorok ni khorok tamborei borok koima kaima khairo kolayei khuksi ware wara khai askai over acting khailekya khisilang sukbai ma khai orni kokda de khikorok hai mane borok aro heroine wngna bagai borok ni khisilang no bwsuk kosto kai ma sukri khana norok saidaman tai tamasa pon star no solnai Insta ni bwrui hinjangna nangan bele oi FM Bro nung nini music video wo onek actress khabri nahar kable nungle nini music video wo actress nahana bagai Insta wo onek reels video sekma khakenana bujiwo angbo bujiwo FM Bro nung o music video khatani bwsuk kosto mankha phiaba nini o music video ni music no bui ignore khayei nini o actress rokni acting no nugui bui bisi khukti sorai baisiwo music ni mungui kok hamya khuk hamya salaina kai ek phuta panose kuno problem wngjaklailiya lodung om thai kuthuk leirom asuk basi thakliya tabu khai pon star se wngui thangsiwo pon star tamno hin norok to kaham kai saimana ble ang abo tai sana thangliya sayasuk tongmaliya aboni bising koekta rachamuro kobang kuk rachamung taba omo hake nugui tongo je belake rachamungni kok thai eba lyrics belake slang words so use khaine rachamung rosablai tongo by Rumi Murasing ni okok no khanawoi FM Bro asake joli jaka jolimang tongi malia pura bini YouTube channel phaye replay mari phakya ya pha khorop boi lodung omthai kuthuk aborok kuno kaham wngkha haida hwnai oi FM Bro by Rumi Murasing oro keboni mung nawoi kebono hinda bele nung khai tamoni asuk oro tulung khai joli jaka hinno ako ni jipon star ni research tongma ba jolina bokokno hai pano nini abokai kok samani belai khai obarengkha nung to sawo sini Kokborok tamya hingke tirparawo kaile panda tai program rok soliya hnai khonadi FM Bro norok ni Kokborok no kaile panda rok tambu tai program rok tambu thikno hai pano kaile bari rokle jibono soliya ngyata je nini a kok mote hingke Kokborok tamya hingke tirprani borok kaijagya bersik burasi rai tongmayano oi FM Bro nung je kok samani abo hai jibono wngmanglakdo by Rumi Murasing keboni mungno bakai hinya oro keboni jati tai dophano teyei bo kok saya oro nung khe tamno bujiwei oro jati dophano teyei kok sai tong hino kubui kok sana thangke angkhai FM Bro ni khorang no ta khumjlani khorang haising jago tamningke slang words songkha kun jaga phano jaya bo na kok haino kok sai tong phoro na suithene na rajab thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rachamung no disrespect haima tongjago omo hai slang words by rachamung rok sanamja khangke by Rumi Murasing ni okok no khanawoi FM Bro replay rikha music no teyei society kuno impact ngya hnai oi FM Bro nung tamasuk mindset kok sahino music no teyei society kuno impact ngya hingke kok thai haime bai mang script seyei puliani simi paithak jora music pari riman khamo blasa tai kaisa kok FM Bro saka Insta wo pen shot kanjak nuguise pon star hai wngjago hnai nini akokle ekdom thik no FM Bro oi by Rumi nung bo ekbar Insta wo habai check khainadi pen bara kanei khikoro bumugo wafisa bai sora jagai koima kaima wngma haikai asake mosalayo tai sake pon star video rong naina hingke Google je hapna nanglai kha o Insta wo no motamuti manthong bai siwana haima tongo kesini society o hamya impact lai abo
borok saini ang wide suitong abo siam. O saime ni bagay no to sini FM bro ya phak tap khai buwi joli jaga replay repaidilai ang khai FM bro ni music no onek kaham kai khunjo kai ma khanau tamni hingke bini khorang se ta khumslan hai ser hingke ba bini o video ni actores masa kislango thapsa bui rijang base a singba ang nangba jali thangya ui do thuladi engkha ta kap sidi engkha o video won na haya pano next video pano na hasituta tol rock botang ngai kap tong norok to kun buji maya ngai tong khana FM bro by music video ma khaya hnei silungma sulungmo kasawi kap tong go bo no boy angle tuile FM bro no na hasina hino nengle insta ni pon star no bo solia hengke ba neng ba bekar no ko asugoi kabai ma tong khina nyota oi FM bro neng by music video khanya bagai nai de bui busuk sulungmo kasawi kabai ma tong bakha nini next music video wo borong no background dan charok phano na hadi do neng jodi pogai rogo na hat rengya hengkele bo sulungmo kasai kamang bini mukti bai triprani borok pura kelegai thibai nei bile